Salbag kayo akabalay ikaw. No personal na gamit. Sa iyo bibiyangan. Dito lang ti pangidul-duli na kitisagay sa ikaw. Nawang mo dyan. Nagipanan niyaw. Ket na dalita buok yaw. Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Inggagaraman mo saan, daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Dramatips TV. O neretan kaka. Naimbag nga oras yamin gagayem. Isagot ka na kayo ti Jor Dramatips TV YouTube channel ti pakasaritaan asinurap ti pagayam tayo ani Nestor Marcos na pauluan iti ti Guwapo Asanger. Dito'y programa tayo. O neretan kaka. Sino nga dati umay kasi nga oras ti rabi. Malukatan eh. Ang baga mo lang yaw na ta? Ay, kamot kaya mo yaw. Apay, andat gagaram. Umay kakadim makipangrabi eh. Takas ti nga oras ti umay mau. Saan ta? Uray pa'y pasangawan na kita kakay masida kat jak kayo timangan pa na kayo lumakaon. Nabartek ka manay. Saan marunay na ta? Imayak ta umay ka man pasyaran ti balasang iyo na pindas. Anya? Umay ka man nagpasyar as si babartag. Ay awan. Di na ka masangot ti anak ka. Anday ti kwarto na. Ang sakit ti ulo na. Anya? Saan ang nasakit ti ulok, tatang? Lina. Nagdalusak laang iti silid ko itay. Saan kit di ngagsakit ti ulok? Ay, unay daytan. O sige, sumrakan unyor. Ta dito'y tasalas ngagsarsarita. Unay yan. Napaklang nga ulbod kang balasubas ni tatang mo, Lina. Kunanakit din, nagsakit ti ulam. Tangiwat mo, unyor. Ang mga numangag na ka ni tatang. Akpay suman. Pasensyaam ka din ni tatang ko. Sige. Pasensya kita. Ngayon maminsam kat saanan. Anya? Uray aga pa kami nito, ulbudan naktumanang. Saan ko man ni tatang ti pagsaritaan ta, unyor? Sige. Tingaro irok-rok noy kung ayat ti pagsaritaan ta. At akadi mo lang namnamakin ka? Dakil Sumbatan lang nga ron na. Uwan ko namon, tumayat ka. Ngam saan pa'y nga ita ti panang sumbat ko kan ka. Agtutor ka mo't Anya? Nagtutor? Unay daytan ka. Apay nga itakala si Mang Patunyor. Anya ko mangay, no, itakla si mangput na. Gapo tarabiin. Pinusa pa yung timbatik asidaem apang rabiem. Ore pinusa? Total kat sa anak mo tinamangan, tanakain luma ka. Day takot timadikan ka barok. Tano na bartekan kat saan kan amangan. Yamanon nyo ananang, makaekonomiya kayo iti makan no sa nangamangan. O naydaytan ka. Kat kasano nga roden no agsakit ka, gapo iti masansan na di mo pampanangan no kasta na bartek ka. Alda yung anak ti sakit na lang. No da man sa gubanet ti bagik, arak laeng ti makaagas. O naydaytan ka. Jak kaya tinaramin mo inimay dito bala ni Unyor Lina anak kao. Anya ti saan nyo ang nagustuhan nga naramid ko tatang? Ti panangibagam ken ko ana. Asan nga agpaiso nga agsakit ti ulam iti rabi ay.
Kat agpay sumot asan na sakit ti ulo ki dirabi tatang. Salbag ka. Ilis-lisi ka ni Onyor ngam skamat ti sumabsabat. Gaputa gwapo tatang. Anom ti gwapo no sangermat. Duan daman pala gustom kan kuana sa anak apabor. Siyak mo ti makiinayat tatang. Saan mo't ada kayo? Iso adidak isursuro tatang. Anya, unay daytan ka. Ansay, agayat unay jay anak mo iti anak kaw. Ngam amom ka day, tsak kayat ni Onyor para iti anak kaw. Anya? Taapay siya no? Gapaw, iti kinasanger na. Kasanon tulangan ti biagdan no iso ti pakiasawaan ti anak kaw. Kagbalbaliw mo't nga taan ni Onyor ko. Iso adi mo kumalapdan, no isudan ti aginayat si kamot. Ay, sana mabalay. Jak pagtatakkunan nga agabalayan ta. No sanger ti agbalin ang manugang kaw. O daydaytan ka. Ne, nana. Apaya kasta tilang ayaw si Mangpod. Kasla saan kayo anangan iti punsyonan anapanan niyaw? Kasta amat tilang ayaw. Maluksawak kadagiti imbagbagan ni Siano itay. Anya? Nakipagkita kayo ka ni Tata Siano? Anda ka di relasyon nyo, anak? Ay salbag kamat. Awan ti relasyon mi ti dahi alaklakayan. Kan ad-adda asa anak amakisinarak kun kwa na. Ngem ki de nagrana kami iti tersina ni Manang Andang. Kastaya. Okay. Anya nga rin tinagsaritaan niyo ni Tata Siano. Tapaya maluksaw kayo kinkwanan, anang. Gapaw, ta saan na kano apagtatakunan ngagbalin nga balayan na. Gapaw, tadi na kano kaya ti mamartag amanugangan. Anya? Una daytan kaka. Anya lat pili da di alakayon no dinakayat ngagbalin na manugang na. San na kano akayat di sanger amanugang. Oray sangerak tagwapo akmat. Agpapanpay agwapo ka. Saan na kaakayat no di ka agbalbalew? Anya ko bangit ibalbaliwak na na. Kay katamun at ikinasanger mo. No, kayat mo ama asawa ni Lina. Ay, sana mabalin ngay katag ti kinartag ko na nak. Tapay kit din na sana mabalin. Agsakitak ano, sana ka makaraman iti arak itag malam. Ay unay daytan ka. Talaga anaputlan ka asanger. Angam adang agsakit ka no di mo isardeng ti uminom iti arak. Tatang, anya mutun di nadamag ko kadagiti ka aruba? Anya man ang tinadamag mo kadagiti nagrarapang ti dila na akaruba. Ibagbagayo kay di ka nun. Adiyo pagtatakkunan ngagbalin nga balayan yun ni nanaansing. Unmay, agpaisawa na ibagak na ita. Tadyak kayat ni Junior nga anak na, aparakin ka. Taapay tatang. Damagam ka di pailaan. Gapu ka diti kinamamartek na? Oy, iso nga ulitag. Nadaman pa naggustom ken kuana. Ibaw ing mulangan na itarik nam iti sa balay. Kano isulaang mo tagar-aram kanyak tatang? Nasaysayat pa ngagbakbakit kalangan na balasang ngam ti makiasawa kay ti sangar. Anya? Gayam, umyanak daw, iji balay na kabagis piring intun rabi ay. Apay ngeng kay umyan iya balay da Uncle Piring tatang? Masakit kanaw ng kalmaw. Amumutan nga agmay-may sa ijay family house may. Nalakayan abaraw, kat awan mangistimarken kuana, lujak mapan kadwaan. Daytat pagdaksan na ti saan ang makaasawa tatang. Iso ajak kayat ti agbakit abalasang. Makiasawa uray sanger. Anya, unay daytan kaka. Unyar. Rabien. Isardeng mong taarak tay kamaturugan. Sana pa makatulog naman. Haldan to papanakit ng malamdama.
Apanampay laang ka rabiain sa nabartek ka. Inak manan pasyaran Lina. Ngem nabartekan sa rabiain. May mayat na lang. Anya, tanam na maam nga tapastrikan na kanisyano nga mater armam. No makita na nabartek ka amapan manin mang pasyar iti anak na. Awan ita nila kay Shano di balayda. Napan ka no imyan iti balayda kabagis na apiring. Anya, Una nang, ita timbagan ni Lina kanya kita'y malam. no kasta, agmay-may sa itanili na iti balayda. Uy, katsyak ti mangkadkadwakin ko na ita arabe. Anya ti kayat mo asawan. Basta di daksigsigaan asawang pa. No, makapanak iti balayda Lina na nang. Ang mga nuumyanak pa di ijahayin Unay daytan ka. Una yan, tanabartek ka manan ngay may nagpasyar unyor. Manala ko mangay. No, nabarte kak. Amuklata mo ti ibagbagak Lina. Sa bagay, uray sanger ka, gwapo ka man. Gusto na ko nam Lina. Okay, kumusta nga rodan? Ti idardarirag ko nga ayat ko kin ka Lina. Kwa. Awan serbit parang idaydayaw mo iti kinagwapok no. Di mo mo sumbatan ti ayat ko. Iso nga itata, awan ni tatang mo ang mangungot kan ka. Sumbatan na ko niti nasamit awan. Sige man laangan. Anya ti kayat masawan iti daytan ay bagam Lina. Nakapsot ti pick up mo mayata kun unyor. Kukwa mong ti ayat ko. Agpasa? Ay, saan ka nga gririyaw Amangan no da makariing. Amangan no makariing dagiti ka aruba kat kababain. Awan nga yan man Maragsakan na ko lang amin. Napunta sinong bata malangan tayat ko. Tangay inaklon na kon. Umyan akong diti balayaw. Anya? Unay daytan kaka? Umyan kan adagos? Ata, kayat ko silibraran ti panangaklon mon kanyak. Inak gumatang iti arak. Aginumak man. Tapno masilibraran ti panangsungbat mon kanyak. Unay daytan kaka? Unay yun unyor. Nabarteken. Agkan-kantan iti nalao sa bartek na. Ibabawik san ti panangaklon ko ni ti ayat na. Adang tupay nga ta agarum kanyak. No ibabawik ti panangaklon ko kenkwana. Ure adang tuman agarum kanyak. No kugangin tumutten. Ay, jak tulat tamut kayat Naimbag pa kini unyo. Tauray sanger ket guwapo met. Makas tuwag mo say. Ado nga binan tinainom ko kay. Ramarak man. Amis daw. Ayan lang tiridaw dito yan. Maulawak mo say. Ay, siguro dito yan sa ridaw. Hoy! Unyo! Apay lukluk ang taparador ni tatang? Mas kuwaklatan nito. Unyo! Ay! Sus! Ala ka! Inisbuam dagiti arwatan ni tatang itong nagtaparador. Anya. Ay, aparador ay alalay. Diyos kay. O naidaitan kaka. Kunak nul ridaw dilino katakitay. Aparador mo gayam ni tatang mo na itilis buwakan. Ala ka! Sigurado nga addamanen adi nakakayat ni tatang agbalin ang manugang na. Gapo iti panangisbom kadagiti arwatan na iti aparador. Unay daytan. Ay, matayak lagi linuli ka masawa Lina. Isasakbaya mamon ni tatang mo nga inisbwak ti aparador na.
agtarayran. Nya? Unay daytan? Agtaray tagiden, tapno awaran marami dan ni tatang mau. Hay, malsokal ti Rikap. Gusto na ito na pa nagtuktok. Tomay ko nilukat. Agyaman aktain lukat mo tiri dawan sa'yo. Parwarem tiyanak ka. Na, unay daytan kaka. Awad dito'y balay ti balasang mo siya now. Anya, katno nagtaray da ka no iti anak mo. Isa di ka naglibak. Parwarem tiyanak ka. Nayawid ko iti balay. Oray umunag ka, taagsukimat ka itunag ti balay may. Awan dito'y dali na kinonyor. Sa dino nga raw na yan da. Kaya ka mo ah. Ngam amam ang nagtaray da iti anak ka. Wan, ta inyawag kanyak itay ni Unyor. Ang saan ko nga mau, no sa dino tinaglemengan da adwa iti balasang mau. O nadaytan. Sigurado nga dan na pasamak ka na kwata. Oh, Na, kano kastaman bilang, awan ti mabalin ah. Pagkasarin ta idan, ta isuda mo tinaginustaw, abalayan. kapili ka na nakasta. Ngam jak kayat akakabalay ina. Tajak kayat ti sanger akakabalay. Ay no di mo kayat nga ikabalay ida. Jakmet nga rod kayat akalodon ida. Kanya, Ha, nasaysaya at ngagbukod da adagaws. Apaman na makapagkasarda. wala. Kapnuam muna tirigat. Pagkasarin tayo na. Ngam, masapol nga bukod da adakos. Ti salbag na tan ngonyor. Kung nakitay kan kwa nang agbalsig iti kayo apagsungrod. Nandiyak mo't nasang putanan iti panaggapok iti karayan a naglaba. Di na mga rod inaramid timbagak kan kwa na. Ay, sigurado anapan manen nagbirok iti kain ninum na. Makamu man langin iti biyag na. Inakon agluto. Ngam saan kong ilakam iti pangaldaw na. Makamun iti biyag na. Lukatak ti pagbagasan. Ha? Apay nga awan mo ton ti bagas mi. Ay, timo kung nga unyor. Sigurado nga innala na tinagyan iti pagbagasan mi. Kat napan na insukmon. Saan ko na kayat ni unyor tatang? Makisina akon kankwana. Tila babawik anak asawa iti sanger. Kunak tumot kamin kan kaide. Madanagan kamat na sana makiasawa. Anya nga ita, ang babawi ka man, naladawain, asawa maun. Uray sinam kan asawam tulata. Uray pa'y agrungab nga kaslaubay. Di mo may babaway nga asawam ni Unyor. Iso nga gawin kayo balayaw. Kat uray masumangpad ka asawam. Mabisinag tatang, sa anak pa nangal daw. Tainala na ti bagas may, inla ko na tapno dapak kisok mo na. Oo, naidaytan ka. Isot pa ka umaakit ti asawang tatang. Tanapat patagpayan kan kwa na ti arak, ngam ti isak mulmi. Ay, naladawan nagbabawi ka man. Di kan tumat kami may sorsoro. Kunam iday nga uray sanger ni Unyar, tagwapo man. Anya nga ita, may busog mo nga raw, di kinagwapo na alaman. Saan na tatang? Naita ko maati pinampanunot mo iday. Dapat tagwapon, nagsimba kalatan, nakasla simot-simot. Naita tigong ko naman sana may sorsoro. Agbisin ka ita iti sinong ti asawam asanger. Wan nga rod tatang. Naidaytan. Saan ngagdardaras may papan ken ayat. Ang tangay sinerek mo reta, masapol nga amwem no pagruaram.
agasawa kayon. Isa kita o kasano makapagtunos kayo. Ikararagam da ita itinamarswa. Bueno gagayam ditan tinagibusan ti pakasaritaan anapauluan. Ti guwapo asanger. Dito'y programa tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami itin kay panang tarabay.